Niyetlerini, geleceklerini qırmaq, yüreklerini, qalplerini qırmaq, psikolojisini değiştiresiz deyim. Yoq, der, ya bularnı qurtarmaq kerek, bular açıq-açıqtan bu işlernen, cınsiy ilişkilernen oğraşıylar dey. Siz körmeyirmisiñ? Это объективная realnost, obyektiv olğan hayata keldik bizler. Biz Avropa yollarından gidiyoruz. Biz bunı ögretmek kerekmiz. Ya bunı ögretip, alt tibinden bozğuncılıq işleri ortaya çıqa. Ne kerek bu balaya bu bilgileri bermeye? Ne kerek ögretmeye? Sen bunı ögretseñ, yarın barıp, güzel aileden olğan çocuq, men bunı deneyim dep, meni oca ögretti. Sen oca olaraq saña itaat ete, saña inana. Ve bunı ögrenmek içün meraqlanır, çünki ösmürlik çağı meraqlanma çağı. Barıp onı baqacaq, körecek, şey etecek. Allah qorusın. İşte bu mesele, bu meseleyi qapatmaq içün işte böyle biz bulunğan mektepleri şahsiy şeklinde ana-babalar toplaşıp, şahsiy böyle mektepler açalar. Parasını da vermeye azır, masraflarını da çekmeye azır, ocalarına da yardım etmeye azır. Ne içün? Çünki şimdiki masraf etilgen paralar, masraf etilmegen paralar gelecekte biñlerce, on biñlerce ziyade masraflara aileler, ana-babaları oğrattıracaq. Ve bu paralarnen qurtarıp olamacaqlar balaçıqlarımızı. Bozulğan yoldan kete bu bala.